Mae ymgyrchwyr iaith yn galw ar gyngor Caerdydd i wneud yn siŵr mae dim ond ysgolion cynradd Cymraeg fydd yn cael eu hagor yn y brif ddinas yn y dyfodol. Mewn llythyr, mae dros 30 o bobl adnabyddus y ddinas yn dadla y dylai'r cyngor arwain y ffordd er mwyn cyrraedd y nod o filiwn o siaradwyr Cymraeg erbyn canol y ganrif. Dyma Ifan Gwyn Davies. Ers i'r Ysgol Gymraeg gyntaf yng Nghaerdydd agor i drysau 70 mlynedd yn ôl, mae'r galw am addysg drwy gyfrwng yr iaith wedi cynyddu'n sylweddol. Erbyn heddi, mae yna 18 o ysgolion yn darparu addysg Gymraeg i blant y ddinas. Ond yn ôl rhai, dyw hynny ddim yn ddigon. Mewn llythyr at gyngor Caerdydd, mae 36 o enwogion Cymru wedi galw am sicrhau mae dim ond ysgolion cynradd Cymraeg, fydd yn cael ei hagor o nawr mlaen yn y brif ddinas. Mae yna gyfle yng Nghaerdydd oherwydd mae yna arian newydd, yr holl tai sydd yn cael eu creu, mae yna arian gellid clustnodi ar gyfer ysgolion Cymraeg. Ond y peth pwysica yw, mae yna ddyhead, mae yna angen, nid yn unig ar ran rhieni sy'n siarad Cymraeg, ond ar gyfer rhieni di-Gymraeg, bod nhw eisiau gweld eu plant yn cael addysg yn Gymraeg. I rieni plant ysgolion Saesneg, cydbwysedd rhwng y ddwy iaith sy'n bwysig, nid ffafriaeth. Gyda'r Llywodraeth wedi gosod targed o gael miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050, mae ymgyrchwyr iaith yn credu bod yn rhaid i awdurdodau lleol wneud mwy er mwyn cyrraedd y targed. Yn amlwg bod gan Gaerdydd fel dinas fwyaf Cymru cyfraniad mawr i wneud at y nod cenedlaethol hwnnw. Ac yn amffodus ar hyn y bryd, dyn ni jyst ddim yn gweld yr uchelgais na'r gweithredu sydd ei angen er mwyn iddyn nhw wneud hynny. Mae'r twf ar hyn y bryd yn lot rhy araf er mwyn i ni fod lle sydd angen yn y dyfodol. Yn ymateb i'r llythyr, fe ddwedodd Cyngor Caerdydd bod cydymffurfio ar ddeddfwriaeth wrth ddarparu addysg yn fater cymhleth a bod rhaid ystyried pethau fel dewisiadau rhieni a'r anghenion lleol cyn codi ysgol newydd. Aethon nhw mlaen i ddweud bod eu capacity cyfrwng Cymraeg yn adlewyrchu'r galw ar hyn o bryd. A gyda maes trefi newydd yn cael ei hadladu ar draws y ddinas, mae disgwyl i boblogaeth Caerdydd dyfu'n sylweddol dros y blynyddoedd nesaf. Cynyddu hefyd fydd y galw am ddarpariaeth addysg yn y ddwy iaith, a'r ddadl hefyd am addysg cyfrwng Cymraeg.